Pour Reaz Chuttoo, la langue doit être un critère de recrutement, surtout dans des secteurs tels que le service à la clientèle, pour garantir une meilleure intégration et fluidité de la communication. Sa ti bizin enn kriter de rekritman. Dimoun la, li vinn dir ki lang li kapav koze, sirtou kan li pe rant dan sekter de servis, kot pou ena sa eleman de customer care. Sak zour ki pase, nou pou bizin ankor e ankor plis de travayer etranze. Eski nou pa bizin pans ver enn asimilasion e enn integrasion kiltirel? Savedir, si enn sekter de servis, li pe rekrit enn travayer etranze, bizin enn obligasion lor so anplwayer la, pou ki kan le travayer etranze al sur le marse, li deza kapav kominike. Donk, bizin enn formasion ki fer o prealab. De son côté, Andy, chef d'animation dans un hôtel, insiste sur l'importance capitale d'une bonne communication. Selon lui, un manque de maîtrise linguistique peut non seulement affecter la qualité du service, mais également engendrer des problèmes organisationnels. Pour les travailleurs étrangers dans l'hôtellerie, s'ils parlent pas anglais ni créole, veut dire que c'est un gros problème à l'île Maurice, parce que le renseignement et bien sûr la communication est la première chose que tout travailleur doit avoir quand il travaille dans un hôtel mauricien. Mais si un travailleur étranger vient travailler dans l'hôtellerie et il ne parle pas anglais ni créole, veut dire qu'il a des restrictions sur la conversation pour donner des bonnes informations aux clients. Cependant, certains estiment que cette barrière linguistique n'est pas insurmontable. Dorine, que nous avons rencontrée dans la capitale, assure que les Mauriciens s'adaptent facilement aux situations. Selon elle, les Mauriciens trouvent toujours un moyen de se faire comprendre, peu importe les difficultés linguistiques. Nou Morisien, nou fasil kominike avek enn etranze. Nou kapav pa konpran zot, me par sign, nou fer nou konpran ki nou pe rod dir zot. Se pou sa ki mo dir nou fasil nou adapte, donk li pa enn problem. Pou mwa, mo lopinion koumsa, mo pa konn lezot. Le débat demeure ouvert, alors que certains restent optimistes quant à une adaptation naturelle des travailleurs étrangers. D'autres, comme Reaz Chuttoo et Andy, insistent sur la nécessité d'initiatives concrètes pour surmonter cette barrière de la langue.